Dečki, inače odemo da otkrijeme jedno tajno mjesto. Jedna tvrdina. Ako se vika tvrdina. Ne bitno, ama bitno je ubolo. Crkva to je. Odemo. Možda vidite, stari grad bit pred Isus. O. Baš stari grad je, brate. A ovo kakov pogled ima stvarno. Ba, vrat, sve je bilo najke, da? Da? Da mu kaj debeli bili. Da. Ovo se potekao. Zaprknuto. Evo. Ima ova isto kao u drbu. Ne znam što je ovo, brate. Evo, snimaj ovo. Dečki, jedan drugar. Brat, to je... Ako gledat. Ovo je apeli, brat. I sve? Vamo nema ljudi. Idu u školu. Se kačuje ili na ova gore, ili? Nemam pojma, svaki vidim. Ovo ne bilo malo, če. Patot koja ogledaš, ti viš u katka. Čisti samo to se ta stapa, taj. Dečki. Pred grovat na Aleksandar Makedonski. Da. Aj sakaj se ovdje, brat. brat. Ovo je popravljeno. Vjerojatno da je ženete do. Kače. Idem to imam 10-20. Nemam pojma, brat. Jako je tuka. Što zboriš? Moram se kači. Da ti napravim jednu sliku tu. Čekaj. Dečki, vodimo u nešto jako. To mi ja počeo sam brdo. To, dečko, To, dečko. vodimo u jako to se. Ova štic je... Ne se baš stabilno. Nema, pazi, ovako ti gaziš. Amo čekaj, ti gore li misliš da ime?
Защо? А? Тук нас горе, бе. Абе, защо, брат? Що фали тук? И тук. Горе филмът са драма. Ака на втори, сега има на трети дечки. Нали? По страните гази, не гази усредим. Не. Така. Водиме яко. Хайде. Напредила. Се сплати. Два, брат. А? Да знаеш дека не ми е сигурно. Втората? Ичито. Добре, айде. Ляля, ма яко тук. Ки видиме? Не, да, яко, мамо, брат. Чекай. Дай. Та, брат, нената. Добре, знам. Дечки, успехме колата. Минуто. Да, ля, реката се даде. Пряко е да. Сега има видео. С дронът. Иначе доле е починя.